Éternel mon Dieu, me voici, ce soir, en silence devant toi, dans cette atmosphère sacrée d'un vendredi de Pâques. Le monde s'agite, la vie continue, mais dans mon cœur, je choisis de m'arrêter. De me souvenir. D'adorer. De méditer. Car ce soir n'est pas un soir comme les autres. Ce soir, je repense à la croix. À la douleur. Au sang. Au silence du tombeau. Mais aussi à la promesse. À la victoire qui s'approche. Seigneur, je veux vivre ce vendredi soir non comme une simple nuit de fin de semaine, mais comme un moment d'intimité profonde avec toi. Ce soir, je ne veux pas seulement te parler. Je veux t'écouter. T'adorer. T'honorer. Te contempler. Je me rappelle que ce vendredi, il y a plus de 2000 ans, Jésus, ton Fils bien-aimé, a porté la croix. Il a souffert. Il a été rejeté. Il a été crucifié. Il a été enseveli. Et pendant que le monde se moquait ou pleurait, toi, tu préparais la gloire du troisième jour. Tu préparais la résurrection. Tu préparais la victoire dans le silence, et ce soir, Père, je veux entrer dans ce mystère. Je veux me souvenir de ce sacrifice qui a tout changé. Je veux pleurer si besoin. Me repentir si nécessaire. M'humilier, m'abandonner, te louer, te faire confiance, m'attendre à toi, du silence à la victoire. Voilà le chemin de la croix. Voilà le chemin de ma foi. Voilà le cri de mon cœur ce soir, Seigneur. Ce soir, je ne te demande rien d'autre que ta présence. Je veux simplement rester là, à genoux, en silence, à contempler la croix. Cette croix qui n'était pas la tienne, mais la mienne. Cette croix que tu as portée par amour. Cette croix qui a changé le cours de l'histoire. Et de ma vie, je ferme les yeux, et je vois ton Fils, Jésus-Christ. Je le vois couronné d'épines, flagellé, saigné, humilié. Je le vois titubant sous le poids du bois. Je le vois cloué. Je le vois élevé entre ciel et terre, suspendu par l'amour. Je l'entends murmurer, « Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. » Et je pleure, Seigneur. Car je sais que j'étais dans cette foule. Par mes péchés, j'ai crié crucifie-le. Par mon orgueil, j'ai tourné les yeux. Par mon indifférence, j'ai laissé couler le sang, mais ce soir, je ne détourne pas mon regard. Je fixe la croix. Et je te dis, merci, merci pour cette douleur qui a racheté mon âme, merci pour ce sang qui a effacé mes fautes, merci pour ce sacrifice qui a ouvert les cieux, oui, je contemple la croix. Non pas avec de la honte, mais avec reconnaissance. Non pas avec de la peur, mais avec révérence. Car ce bois ensanglanté est devenu mon espérance. Ce clou enfoncé est devenu mon salut. Ce silence du vendredi est devenu le prélude de la victoire éternelle. Seigneur, enseigne-moi à ne pas fuir la croix. Enseigne-moi à m'arrêter dans mes journées chargées pour m'agenouiller devant ton amour, fais taire en moi le bruit du monde, pour que je puisse écouter le battement de ton cœur, transpercé pour moi. Je te contemple, Jésus, crucifié mais glorieux, je te contemple, roi des rois cloué par amour, je te contemple, silence vivant qui crie plus fort que toutes les voix. Ce soir, je dépose devant la croix, mes fautes que je ne peux plus porter, mes douleurs que je ne peux plus expliquer. Mes questions sans réponse, mes prières en attente, mon avenir incertain, mon cœur troublé, je te les donne, Jésus. Car toi seul sais quoi faire avec ces fragments de moi, ce vendredi saint. Je ne viens pas chercher un miracle, je viens rendre gloire au miracle des miracles, ton amour jusqu'à la mort, Seigneur mon Dieu, alors que je contemple la croix et que mon cœur s'incline devant ta majesté brisée, je me rends compte que tu n'as pas seulement porté mes péchés, tu veux aussi porter mon cœur. Ce vendredi soir, je fais le choix de te confier mon cœur entier. Pas seulement ce que je montre, pas uniquement mes prières bien formulées,
mais le vrai cœur, celui qui doute parfois, celui qui a mal en silence, celui qui garde des cicatrices invisibles, celui qui espère sans trop le dire, celui qui a été brisé par des gens, par la vie, par les attentes non comblées. Seigneur, reçois ce cœur fatigué, ce cœur sincère, ce cœur assoiffé, Jésus, toi qui as crié, Père, entre tes mains je remets mon esprit, je te dis ce soir, Père, entre tes mains je remets mon cœur. Je te le remets, non par désespoir, mais par confiance, je te le remets, non parce que je ne sais plus quoi en faire, mais parce que toi seul peux le restaurer. Petit losange bleu, je te remets mon cœur blessé par les rejets, les trahisons, les attentes non exaucées. Petit losange bleu, je te remets mon cœur chargé de questions. Pourquoi ça tarde, Seigneur? Pourquoi ce silence? Pourquoi ce chemin? Petit losange bleu, je te remets mon cœur de croyant qui continue de te suivre, même sans tout comprendre. Petit losange bleu, je te remets mon cœur de serviteur, parfois incompris, souvent fatigué, mais toujours fidèle. Petit losange bleu, je te remets mon cœur d'enfant qui désire juste sentir ta main le serrer doucement. Père, prends ce cœur. Sculpte-le. Redonne-lui la forme qu'il avait quand il te faisait confiance aveuglément, refais de moi une personne simple, qui se repose pleinement sur ton amour, fais de mon cœur un autel, où ton feu ne s'éteindra jamais, fais de mon cœur un jardin, où ta paix pousse en abondance. Fais de mon cœur une maison où ta gloire réside sans interruption, car je ne veux pas te servir à moitié. Je ne veux pas t'aimer avec un cœur divisé. Je veux t'adorer en esprit et en vérité. Avec tout ce que je suis, Seigneur, ce vendredi soir, je me vide devant toi, je me vide de mes peurs, de mes pensées limitantes, de mes ambitions personnelles, de mes désirs incontrôlés, de mes blessures non guéries, et je te demande, viens habiter ce cœur. Viens faire de ma faiblesse un sanctuaire, je t'ouvre les portes, entre. Règne. Parle. Guéris, prends tout. Ne me laisse rien qui puisse m'éloigner de toi, même si tout semble figé, même si le samedi du silence est devant moi, je te fais confiance, car tu es le Dieu qui agit dans les sépulcres, tu es le Dieu qui travaille dans le silence, tu es le Dieu qui ressuscite ce que l'on croyait perdu, je n'ai pas besoin de comprendre tout. Il me suffit de remettre mon cœur entre tes mains, comme Jésus l'a fait, Seigneur mon Dieu, il y a des soirs où les mots ne suffisent pas. Des soirs où les prières se transforment en soupirs. Des soirs où l'âme se courbe sans bruit, et où les larmes parlent plus fort que les chants. Ce vendredi soir, je viens te dire, je pleure. Mais j'espère, je pleure, parce que certaines choses me pèsent, je pleure, parce que la douleur est encore là, parfois silencieuse, parfois violente, je pleure, parce que j'attendais une réponse. Et je ne l'ai pas encore vue, je pleure, parce que j'ai été fidèle, mais les choses ne se sont pas déroulées comme prévu, je pleure, parce que parfois j'ai l'impression d'être oublié, mis de côté, incompris, mais malgré tout cela, je choisis de garder l'espérance, car la croix est la preuve que tu es fidèle, le tombeau est la preuve que tu travailles même dans le silence, et la résurrection à venir est la preuve que tu accomplis toujours ce que tu promets. Oui Seigneur, j'attends. J'attends dans le silence, mais ce n'est pas une attente vide. C'est une attente habitée, habitée de ta présence, habitée de ta parole, habitée de ton esprit, comme les disciples qui pleuraient ce vendredi, ne comprenant pas ce qui se passait, comme Marie, brisée au pied de la croix, comme Joseph d'Arimathée, qui a enveloppé ton corps dans un linceul avec respect. Comme ceux qui ne voyaient plus d'espoir, moi aussi, j'attends. Mais avec foi, parce que je sais que le silence d'aujourd'hui prépare le miracle de demain, parce que je sais que mes larmes ne sont jamais ignorées, parce que je sais que tu recueilles chaque pleur comme une prière sacrée, parce que je sais que tu travailles, même quand je ne vois rien, Seigneur, je te donne mes larmes de fatigue, mes larmes de solitude, mes larmes d'espérance retardée, mes larmes de prière non exaucées, mais je te donne aussi mes larmes d'adoration, car même si tu ne fais rien de plus, tu as déjà tout accompli à la croix, et cela me suffit pour t'aimer pour l'éternité, je m'attends à toi. Père, pas à mes propres forces. Pas aux hommes.
pas au hasard, je m'attends à ta fidélité, je m'attends à ta sagesse, je m'attends à ton kéro, même si tout semble mort, même si tout semble figé, tu es le Dieu de la vie, et dans ton silence, tu prépares une victoire éclatante, Seigneur Tout-Puissant, en ce vendredi soir où le monde croit que tout est fini, moi, je déclare que tout commence, car toi, Dieu de gloire, tu es le maître du troisième jour, tu es celui qui ressuscite ce que les hommes déclarent mort, tu es celui qui transforme les sépulcres en tremplin de victoire, alors je me lève dans la prière, et je prophétise la résurrection dans ma vie. Je prophétise que chaque saison de silence débouche sur une saison de gloire, je prophétise que chaque prière cachée sera exaucée au grand jour, je prophétise que ce que l'ennemi a voulu enterrer, Dieu va le ressusciter, je prophétise que ma foi grandira, même dans les ténèbres. Je prophétise que les promesses de Dieu ne mourront pas, elles renaîtront, je déclare la résurrection de ma foi affaiblie, je déclare la résurrection de mes rêves gelés, je déclare la résurrection de ma joie volée, je déclare la résurrection de ma paix tourmentée, je déclare la résurrection de mes projets inspirés de Dieu, je déclare la résurrection de mes forces spirituelles. Je déclare la résurrection de mon espérance, je déclare la résurrection de mes dons et talents laissés de côté, je refuse de croire que la croix est la fin, car la croix est le passage, pas le point final, je refuse d'être enterré avec mes douleurs, je me lève avec l'autorité du sang de Jésus pour déclarer, mon Dieu n'a pas dit son dernier mot, le silence du vendredi n'empêchera pas la gloire du dimanche, le sang a coulé, donc la vie est assurée, les ténèbres ont crié, mais la lumière va se lever, je parle à chaque situation bloquée dans ma vie, à mes finances, à mes relations, à ma santé, à ma destinée spirituelle, à mon appel. Et je déclare, sors. Lève-toi. Jésus vit, et avec lui, je vivrai aussi. Tout ce que le diable a voulu voler, je réclame la restitution, tout ce que le monde m'a dit de laisser tomber, je le reprends avec foi, tout ce que j'ai enterré avec résignation, je le ressuscite avec autorité, car mon Dieu n'a pas changé. Celui qui a roulé la pierre du tombeau est capable de rouler la pierre de mes épreuves, celui qui a relevé Jésus d'entre les morts va me relever, je suis enfant de la résurrection, je suis héritier, heir, de la victoire, je suis porteur, de la vie divine, je suis rempli du souffle de l'Esprit, et même si ce soir ressemble encore à un vendredi, mon dimanche arrive, et je proclame déjà, victoire. Résurrection. Renouveau, Seigneur, mon âme s'élève maintenant dans la louange, non pas parce que tout est résolu, mais parce que je te fais confiance, je te loue non pas parce que je vois déjà le miracle, mais parce que je crois que tu agis déjà dans l'invisible. Ce vendredi soir, alors que beaucoup pleurent encore la croix, moi, je commence à chanter pour la résurrection, je loue d'avance, car tu as promis, et ce que tu promets, tu l'accomplis, je loue d'avance, car tu es fidèle, même dans le silence, je loue d'avance, car tu es le Dieu des retournements soudains, je te loue pour la pierre qui sera roulée. Je te loue pour la lumière qui va éclater dans mes ténèbres, je te loue pour la paix que tu prépares, même dans le tumulte, je te loue pour les portes qui vont s'ouvrir sans que j'aie à forcer, je te loue pour les larmes que tu changes déjà en témoignages, je te loue pour les prières restées longtemps sans réponse, qui vont bientôt exploser de gloire, car je ne suis pas un survivant, je suis un victorieux, non à cause de mes mérites, mais à cause de la croix, non à cause de mes efforts, mais à cause de ta grâce, non à cause de mes œuvres, mais à cause de ton sang, Seigneur, je te loue pour le troisième jour. Ce jour qui renverse la tristesse, qui bouleverse l'enfer, qui ouvre les tombeaux, qui restaure les destinées, comme Marie au matin, je viendrai en courant dire, il est vivant. Comme Pierre et Jean, je courrai vers les promesses accomplies, comme les disciples d'Emmaüs, je verrai le Christ marcher avec moi, même dans mes doutes, et même si le miracle ne s'est pas encore manifesté dans le naturel, je te loue déjà, comme si c'était fait, car dans le royaume, la louange précède la victoire. Je te loue pour les victoires invisibles, je te loue pour les délivrances que je ne vois pas encore, je te loue pour les résurrections à venir dans ma vie, je te loue.
Car tu es Dieu, et cela me suffit. Ce vendredi soir, je ne pleure plus comme ceux qui n'ont pas d'espérance, je loue comme ceux qui connaissent la fin de l'histoire, la croix n'est pas la fin. Le tombeau n'est pas la défaite, le silence n'est pas l'abandon. La douleur n'est pas éternelle, car le troisième jour. C'est la gloire de Dieu qui se lève, alors oui, Seigneur, je te loue maintenant pour la victoire de demain, je te loue maintenant pour la résurrection de dimanche, je te loue maintenant pour la vie, la paix, la force, la puissance et la lumière. Père, merci pour ce moment sacré, merci pour ce vendredi qui, malgré son silence et sa douleur, porte déjà les germes de la résurrection. Merci parce qu'en te confiant mon cœur ce soir, je sais que tu le tiens fermement dans ta main, je repars de cette prière non avec des réponses à toutes mes questions, mais avec la paix de savoir que tu es avec moi, dans le silence comme dans la victoire, je repars avec l'assurance que tu es le Dieu qui parle dans le calme, qui guérit dans l'obscurité, qui restaure dans le secret, et qui ressuscite à l'heure parfaite. Ce vendredi, je me suis souvenu de la croix, j'ai pleuré mes luttes, je t'ai remis mon cœur, j'ai prophétisé ton intervention, et maintenant, je te loue avec foi, je choisis de rester dans l'espérance, même si la nuit est encore là, car je sais qu'au matin, tu vas te révéler, tu es le Dieu des vendredis silencieux, le Dieu des samedis d'attente, mais surtout, le Dieu du dimanche de résurrection. Alors Seigneur, garde mon cœur dans la foi, garde mon âme dans la paix, et prépare-moi à voir ta gloire éclater dans ma vie. Je proclame, le silence ne m'éteindra pas, la croix ne m'écrasera pas, le tombeau ne me retiendra pas, car je suis ressuscité avec Christ, je vis par sa victoire, et je marche vers ma gloire, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen.